Head keskhomiku kuulajad ja vaatajad, alustame taas saadet. Täna on stuudios Keskerakonna esimees, palju õnne Mihhail, värske Tallinna volikogu esimees Mihhail Kõlvart ja Lauri, sa ei ole vahepeal uusi ameteid saanud. Ei ole antud. Keskerakonna Riigikogu... Aga ta on samuti värske. Lauri on ka värske. Keskerakonna Riigikogu fraktsiooni esimees Lauri Laats, mina saatejuhina Janek Mägi. Ja no loomulikult, millest me ikka alustame kui Tallinnast. Tallinn sai vahepeal linnapea kandidaadi pikalt oodatud, selleks on Isamaa Liitu astunud Peeter Raudsepp, aga Mihhail, volikogus eile sa said hääled kokku, kuidas see siis õnnestus? No võib-olla sellepärast, et eelnevalt oli kokku pandud koalitsioonileping ja on olemas plaan, kuidas edasi minna. Ja ma panin tähele, et kui esialgu opositsiooni poolt kriitika sisu seisnes selles, et on kuidagi ambitsiooni vähe, et võiks pakkuda midagi suurt ja huvitavat, siis pärast, kui koalitsioonileping oli avalikustatud, siis pigem jutt oli sellest, et lubatakse liiga palju. ja teine etteheide on minu arvates juba ideoloogiline, et me pakume inimestele liiga palju abi. Et oleks vaja rohkem investeerida, mitte inimesi toetada. Ja siin minu arvates on nii ideoloogiline, aga ka tegelikult kontseptuaalne arusaam, kuidas on majandus üles ehitatud. Kui meile öeldakse, et täna on vaja näiteks investeerida ja keegi ei suuda lahti seletada, mida see tähendab, ja me ütleme, et tuleb inimesi toetada, siis minu arvates meie majanduskontseptsioon on õigem. Sest kui praegu me inimesi ei toeta ja ma räägin eelkõige peredest, lastest, siis meil inimesi lihtsalt lähiajal ei ole piisavalt. Ja see on matemaatika. Statistika, matemaatika, tendents on kahjuks negatiivne, seda me näeme. Ja siis meil ei ole tarbijaid, maksumaksjaid ja siis tegelikult majandusel mingit tulevikku ei ole. Ehk siis see meie prioriteet ei ole ainult sotsiaalvaldkonna prioriteet, see on tegelikult majanduse tuleviku prioriteet. Aga mul on ikkagi väike selline võib-olla kiuslik küsimus ka, et kuidas sa suudad hakkama saada sellega, et Tallinnas rohkem suuri puid ei istutata? Jaa, aga võib-olla tänu sellele tuleb rohkem lapsi. Ma arvan, et see oleks kindlasti minu arvates palju olulisem prioriteet. Ja tõepoolest, seda meie käest küsitakse, sest mida Keskerakond on koalitsioonilepingus saavutanud? 1. septembrist tasuta lasteaed, kasvab sünnitoetus järgmisest aastast, üks laps 1000 eurot, kaksikud 3000 ja kui Jumal annab, tuleb 3 last korraga või isegi rohkem, siis 10 000. Kasvab kooli alguse toetus järgmisest aastast 150 eurot ja rannitsa toetus, ehk siis nendele lastele, kes lähevad kooli esimest korda, 500 eurot. Kasvab niinimetatud sünnipäeva toetus pensionäridele järgmisest aastast 250 eurot. Ja me taastame abipakkide süsteemi üksik elavatele pensionäridele. See kõik maksab raha ja see raha ei ole väike, aga meie lähenemine ei ole populistlik. Me oleme 3 nädalat arutanud ka eelarvet ja eelarve strateegiat 4 aastaks. Esiteks järgmisel aastal linnatulu kasvab umbes 40-50 miljonit ja nüüd minu vastus ka sinu küsimusele. Ja tuleb loomulikult loobuda mõnedest projektidest, mida praegune linnavalitsus on käivitanud. Need samad suured puud, mida istutatakse ja mis aastas maksis kuni 3 miljonit. Kuni 3 miljonit ainult selleks, et istutada ja siis pärast veel 100 000, et... Kosta? Rohkem kui 100 000. Isegi 800 000. Kui palju? 800.
ma arvasin, järgmise aasta lepingus. 800, et kujuta endale ette, et sa lihtsalt, no ma isegi ei tea, kuidas seda nimetada, külvad raha sõna otseses mõttes ja midagi ei kasva ka. Ja... No trammiteed on juba kõik ära murustatud, et nüüd tuleb siis... Ja trammides võib pikalt rääkida. Üks asi, mida ma ütlen trammide kohta, et täna tramm ei ole enam ühistranspordi vahend. Täna tramm on ideoloogiline vahend. Et me täna ei aruta, kas on vaja just siia trammi või ei ole vaja. Me ei aruta, kas siin on võimalik kuidagi teistmoodi vajaduse lahendada. Me arutame, kas tramm on õige või mitte. No kuhu me oleme jõudnud, et see pehmelt öeldes ei ole mõistlik. Aga Lauri, kui ma Mihhaili juttu kuulan, siis mul tekib hirm, et kõik inimesed üle Eesti, Tartust, Pärnust, Kohtla-Järvelt kolivad varsti Tallinnasse, sest toetused, mis nüüd tulevad, on väga tugevad ja ma saan aru ka, et kõik puud on juba ära istutatud, nii et on roheline, ilus linn. Mida sa siis inimestele üle Eesti ütled? No, ma tahaks ära klaarida selle puude teema. Kas sa kassi käest küsisid seda? Kassil mul meeldib küll puude otsas ronida, et on vana parkuurija. Aga tead, ma sõitsin täna Nõmmelt Mustamäele ja laskusin seal Tipimäest alla, Nõmme Mustamäe mäest ja seal oli rida neid puid, mis oli istutatud. No ma vaatasin, nad olid päris tihedalt istutatud. Esiteks, nad tulevikus hakkavad varjama kogu seda kõnniteed ja lisaks nad pimestavad teed ka, kuna need valgustid, mis on seal, need ka varjab ära. Ehk siis tegelikult üpriski huvitavat on need sinna istutatud. Aga see on nagu üks teema. Aga kogu see projekt oli tegelikult tehtud ju hurraa korras. Et lihtsalt võeti, et teate, me tahaksime Tallinna veelgi rohelisemaks teha, nüüd istutame siin 3600 puud. Ja põhimõtteliselt valige need kohad välja, ükskõik mis veel tühi koht on, et sinna me paneme. Mis tegelikult oleks pidanud tegema, on see, et loomulikult meil ju puud vananevad. Me näeme seda iga aasta. Puud ka tekivad ju tuulemurrud ja puud langevad ja kõik nii edasi. Nende asemel tulebki kogu aeg ju istutada uusi istikuid. See on nagu õige lähenemine ja sellisel viisil peaks ka see Tallinnast toimima, vähemalt meie ajal nii toimis. Ehk siis tegelikult see oligi puhas raha raiskamine. Nüüd loomulikult need on kõik head uudised, mis ka Mihhail praegu välja ütles ja loomulikult Tallinna inimesed saavad sellest leevendust, aga meil ongi praegu selline olukord, kus tegelikult riik on jätnud hästi palju tegemata, nagu ma räägin riigist, loomulikult praegust valitsusest, kelle eesotsas on siis Reformierakond. Nii et jah, see on üks viis, kuidas inimesi abistada ja Tallinnal õnneks on need võimalused olemas, kahjuks teistel kohaliku omavalitsustel neid ei ole, aga ma arvan, et kahjuks on nii, et kui vaadata kogu seda regionaalpoliitikat, puudulik regionaalpoliitikat, siis inimesed tegelikult nii või naa kolivad väikestest kohtadest ära, sellepärast, et pannakse koole kinni, postkontorid kinni, pangakontorid kinni, kultuurimaju Metsküla kool tehakse ikkagi lahti. No vot, see on mõned head uudised ka. Ehk siis igal juhul see migratsioon, sisemigratsioon toimub, aga tegelikult toimub ka ju väljaränne ka. Ja kui me suudame kas või Tallinna näol ikkagi inimesed Eestis hoida, see on ka ju positiivne. Tegelikult, kui Lauri juttu kokku võtta, siis loomulikult tuleb ka selline populistlik järeldus, et juba varsti on Riigikogu valimised, Keskerakond on õige valik ja siis me saame tegeleda ka riigi asjadega, nii nagu peaks seda tegema. Aga kui rääkida tõsiselt, siis ma olen kindel selles, et kui me soovime demograafilisest august välja saada, siis sellised instrumendid nagu tasuta lasteaed või suur sünnitoetus peavad olema üleriigilised meetmed. Meil lihtsalt teist valikut ei ole. Me võime rääkida nagu teistest prioriteedidest, aga kui me ei sea prioriteediks lastetoetust, perede toetust, siis see tuleviku perspektiiv ei ole väga pikk.
Ja vaata, kui vaadata ka statistikat ja eelmise aasta statistikat, on ju, siis tegelikult absoluutses vaesus elavate inimeste arv on ju tõusnud. Juba 44 000. Ja kui vaadata sinna sisse, siis tegelikult 50% see tõusis absoluutses elavate inimeste arv just nimelt noorperede seas. Ehk siis pered, kus on lapsed, üksikvanemad. Ja loomulikult neid tuleb aidata. Aga kui palju peaks Eestis siis lapsi sündima, et me oleksime rahul? Noh, tänane olukord on selline, et see arv on juba langenud alla 10 000. Eestis on sündinud ka üle 2 korra rohkem lapsi, et 25 000 isegi rohkem vist. Milline see taastootmistase siis meil täna võiks olla? No iga laps on õnn, nagu sa tead, ja lapsed sünnivad siis, kui on armastus. Aga selleks on vaja veel ka kindlustunnet. Vaata, et kui perel ei ole kindlustunnet tuleviku osas, siis see on objektiivne reaalsus, lapsi ei tule. Kui palju on vaja lapsi? Tegelikult me peame tunnistama, et juba paarkümmend aastat Eesti on demograafilises kriisis. Et see ei ole viimase 2-3 aasta tendents, on tegelikult viimase 20 aasta tendents. Kui mitte 30 aastaid, kui päris aus olla. Ja lihtsalt viimased 2-3 aastat meil on tekkinud veel ka sügav auk. Et ja teadavalt olevalt eelmisel aastal oli siis antirekord ja sel aastal me näeme, et see probleem on süvenenud veelgi rohkem, et sel aastal tuleb järgmine antirekord. Sellele küsimusele on ju matemaatiline vastus, et igas peres peab olema vähemalt 2 last, et me suudaksime hoida populatsiooni ja selleks, et me kasvaksime, see koefitsient peaks olema 2,1 vähemalt. Ja meil on see 1,4, 1,5. Et see on lihtsalt matemaatiline reaalsus ja see on statistika ja me oleme seda teemat arutanud tegelikult päris mitte korda ja me teame, et puhta statistiliselt või matemaatiliselt, et see on terav kriis, ehk siis mingi hetk lihtsalt tekib selline olukord, et taastamine on peaaegu võimatu. See on jällegi statistika, matemaatika. Ja seega isegi kui ainult Tallinnas me püüame panustama, siis see on juba üleriigilise tähendusega. Mina loodan, et see on Tartule ja teistele linnade eeskujuks, et ma arvan, et kui nad ei taha, et seal ainult puud kasvavad tulevikus, siis nad peavad võtma samu meetmeid. No, tegelikult see peab olema eeskujuks praegusele valitsusele ja tulevasele valitsusele, et on olemas eesmärk, kuhu püüelda ja tõesti, et kui me tahame ka demograafilist kriisi lahendada, siis need meetmed tuleb tarvitusele võtta kogu riigis. Ja tegelikult me peame aru saama ja minu arust sellest vähe räägitakse, et inimesed on ju ressurss. Et on olemas loomulikult maavarad ressursina, meil neid väga palju ei ole peale põlevkivi, aga väga oluline ressurss on meie inimesed ja kui me selles ka ei hoolitse ja kasvulava seal ei ole, siis see loomulikult edaspidi mõjutab ka meie riigi üleüldist siis iseseisvuski. See oleks väga, väga raske, aga Mihhail, sa mainisid, et Riigikogu valimised on kohe tulemas. Keskerakond on Riigikogu sisse andnud eelnõu Riigikogu liikmete palgakorralduse kohendamiseks. Kas sulle tundub, et Riigikogu liikmed saavad täna liiga palju palka? No, ma arvan, et... Või vähe? Ma arvan, et me tegelikult peame tunnistama, et usaldus Riigikogu suhtes on langenud erinevatel põhjustel. Ja kui inimesed ei tunne, et Riigikogust on kasu, siis ükskõik, mis see palk on, kindlasti inimestele see tundub liiga suur. Nüüd puht pragmaatiliselt ja nüüd ma tõenäoliselt räägin juttu, mis paljudele ei meeldi, minu arvates, et maksame parem rohkem.
kui nendest inimestest tegelikult ju sõltub riigi areng. Võiks olla Riigikogus vähem inimesi, võiks olla nagu suurem palk ja et tuleksid inimesed, kellel on teadmised, oskused, elukogemus. See oli nüüd tõenäoliselt väga konservatiivne arusaam, kellel lihtsalt on mida pakkuda ja mida jagada, kes on valmis nagu päriselt töötama ja mitte lihtsalt osalema demokraatlikus protsessis, vaid nagu pakkuma. Ja kuni selleni välja, et las olla mitte 101, vaid 51, aga igal ühel on olemas võib-olla 2 nõunikku, kes ette valmistavad eelnõud, kellega saab teha sisulist tööd, et see oleks professionaalne töö. Et see oleks, ja see peab olema ju professionaalne töö, sest selle eest makstakse palka. See palk, kui rääkida üldse Eesti inimeste olukorrast, see palk ei ole väike. Aga veel üks, et las ta olla nagu suurem, las Riigikogu liikmeid on vähem, aga las see töö oleks maksimaalselt professionaalne. Lauri, räägi nüüd ausalt ära, et kas sa oled selle palgaga rahul, mis sa Riigikogus saad, et kuidas sulle tundub ja kuidas sa oma kolleegide osas vaatad, kas nad tööd teevad? Tead, vaata, ma arvan, see lähenemine, mis Mihhail praegu kirjeldas, on väga õige. Ja ma arvan, et ka meie ühiskond ootab sellist lähenemist, et tihtipeale inimesed näevad, et saal on tühi. Vaadates ka statistikat, siis on näha, et mõni Riigikogu liige nagu osaleb rohkem, mõni Riigikogu liige vähem, ehk siis puudub pidevalt. Ja minu arust väga õiglane oleks, kui Riigikogu liikme palk, vähemalt kuni ei ole siis rakendatud sellist teist meedet, mida Mihhail praegu kirjeldas, siis tema palk peaks sõltuma reaalselt tema panusest. Ja see ongi see seaduseelnõu, mis me tegelikult andsime sisse juba teist korda, esimest korda Reformierakonna juhtimisel koalitsioon ei toetanud meie lähenemist, aga minu arust on väga lihtne. Kui sa ikkagi 50% puudud, siis sinu palk ongi vastavalt 50% sellest, mis sa tegelikult, mis on sul ette nähtud, on ju. Puudud vähem, siis võetakse lihtsalt jällegi sinu nii-öelda määratud palgast teatud protsent maha ja see käiks ka kõikide nende kuluhüvitiste kohta samuti. On ju. Ja ma arvan, see oleks nagu kindlasti õiglane lähenemine, õiglasem lähenemine, aga loomulikult ma soovitan kõikidele inimestele, eriti valimiste eel, üle vaadata, kas nende saadik, keda nad eelmine kord valisid, kui tihti ta käis kohal, mida ta seal tegi, kindlasti küsida, et aruannet oma tegevuse kohta, et ei oleks lihtsalt neid Riigikogu liikmeid kahjuks, ja neid on, kes lihtsalt demokraatlikus sellises protsessis osalevad, aga tegelikult mõnikord ka ei osale, aga rääkimata sellest, kas nad üldse annavad midagi endast ka sinna protsessi või mitte, see on omaette küsimus. Nii et ma arvan veel kord, et praegus olukorras me peaksime kindlasti sellise järelevalve meetme rakendama. Järelevalve meede ongi see nii-öelda meie ettepanekus vastavalt panusele vastav palk ja ma olen kindel, et kui selline seadus võetakse vastu, siis kõik 101 Riigikogu liiget on vähemalt istungi saalis. Ja istungi saal ei ole tühi. Tegelikult see ettepanek, mida Lauri kirjeldas, ei ole ju midagi väga unikaalset. Et see on tegelikult normaalne lähenemine. Ja volikogudes osades on erinevates kohtades selline süsteemi rakendatud. Komisjonides pigem mitte istungite puhul, aga on üks koht, kus see on rakendatud väga konkreetselt. Et see on Euroopa Parlament. Euroopa Parlamendis on baaspalk. Ja nüüd täiendav palk või siis osa palgast sõltub sellest, kas sa osaled istungitel või mitte. Ja siis iga hommik Euroopa Parlamendi liikmed seisavad järjekorras selleks, et panna allkirja füüsiliselt, raamatus. Et mitte elektrooniliselt, mitte kaardiga, vaid füüsiliselt raamatus. Ja kui allkirja ei ole,
siis sa enda päevapalka või päevaraha ei saa. Et noh, teine küsimus muidugi, kuhu nad lähevad, kui panevad allkirja. Kas istungile? Aga vähemalt eeldus on olemas, et nad on majas. Või lennukile. Aga see on väga suur surve tegelikult ja noh, see on, ütleme, tegelikult siin on üks teine küsimus veel ja see on see, et kõik see kodukontori teema, ühesõnaga tegelikult ei ole võimalik kontrollida, et kas inimene seal tööd teeb, kui sa oled väga motiveeritud, see on mingi teistmoodi mõõdetav, siis on see lihtsam, aga noh, see on äriettevõtetes täpselt samamoodi, nagu sa kirjeldasid Euroopa Parlamendis. Ei, no vaata, see küsimus on tõepoolest nagu laiem, et kunagi tekkis see uus kontseptsioon, et milleks üldse kontoris käia. Et istume kõik kodus arvuti ees ja teeme tööd. Ja siis mingi hetk hakkas tekkima arusaam, et noh, pole midagi teha, aga kaob distsipliin, inimesed unustavad ära, kes on nende tööandja, et noh, kaob ära selline korporatiivne kultuur ja mingi hetk ka inimeste motivatsioon. Jah, loomulikult inimesed on erinevad, aga kui me räägime suurtest organisatsioonidest, siis no peab olema rutiin ja distsipliin. Inimesed peavad nagu näitama, et nad ikkagi suhtuvad nagu tõsiselt. Ma arvan, et see on loogiline. See on loogiline, seega samamoodi võiks olla ka tegelikult ka Riigikogus. Ja ma arvan, Riigikogu puhul keegi ei arva, et peaks olema kehtestatud kodukontor. No vaata, minust on ju, ma arvan, ka meie kuulajatele ja vaatajatele on ju, no, võib-olla nad imestavad, et noh, millest me üldse räägime, et käime ju kõik tööl, peame oma töö ära tegema, teatud kellaajast teatud kellaajani, oled sa õpetaja, oled sa arst, oled sa luksepp ja nii edasi, on ju, ei teki sellist mõtet, ma ei tea, võib-olla õpetajal, et tulen korraks kooli, panen allkirja ära, vaatan, kas ma üldse tundi teen või ei tee, kas ma täna tundi lähen lastele. No, lõikan kedagi või mitte. Just, on ju, või siis arsta, kas lõika või mitte. Luksepp muidugi võiks töötada ainult kodus. aga teine pool on see, et noh, meil on niimoodi Riigikogus, et tuled tööle, jah, sa oled valitud ja siis paned selle allkirja ära ja siis mõtled, et noh, et kas täna viitsin tööd teha ka või mitte. Noh, et aga see ongi ebaõiglane. Aga korra... Tegelikult ükski äärmus ei ole õige. Et noh, mõlemad võimalused võiksid olla lähtuvalt selle konkreetse töö omapärast, aga igal juhul Riigikogu liikmed peavad töötama. see on tõsi, aga Riigikogu liikmete puhul ei ole küsimus mitte palgas, vaid on ka tegelikult see imelik sõna kuluhüvitised. Et Lauri, mida siis tegelikult teile hüvitatakse, et mis kulusid, et mis on see, kui sa nüüd päriselt räägid, et mida sa kassile ostad? Mida ma kassile ostan? Ja, et seda kassile ostaks. Kuluhüvitis ma kassile toitu osta ei saa. Ja kui ma seda teeks, siis tõenäoliselt oleks nagu juba selline... No majoneesi kunagi sai osta. Jah, aga ma saan aru, et ka selle majoneesi ees saadik sai jutumärkides vasta näppe, on ju. Ja nii nagu ka just see nädalgi ka ühel Riigikogu saadikul seoses kuluhüvitiste mitte nii-öelda sihtotstarvelise kasutamise eest võeti ka saadiku puutumatus ja seda asja nagu menetletakse. Ehk siis tegelikult seal on olemas loomulikud raamid, millele sa tohid oma kuluhüvitise siis kulutada. Väga huvitav on see, et tegelikult meie tööandjaks on tegelikult ju meie inimesed, kes meid valivad, aga tööandja ei anna sulle kaasa töövahendid, millega sa peaks tööd tegema. Ja nendest kuluhüvitistest tegelikult neid ka korvatakse. See on siis tegelikult telefon, puhtfüüsiliselt, kõik kõned, mis sa teed, ehk siis sideteenus, rääkimata sellest tegelikult nii paber kui pliiatsid, sa pead kõik nende kuluhüvitistest nagu soetama. Ja kui sul on väga palju tegelikult Riigikogu liikmetel on sõit üle Eesti ja ka oma valimisringkondadesse, siis keegi sulle Riigikogust ei taga ei sõidukid ega kütust. Ja need on need valdavad kulud, mis tegelikult kaetaksegi kuluhüvitistest. Kui sa lähed kuskile ettevõttesse tööle või siis lähed kuskile avalikku siis sektorisse, siis reeglina ikkagi need kõik vahendid tagatakse juba tööandja poolt ja neid ei nimetata kuluhüvitisteks, aga kui sa nii-öelda vaatad nagu selle asja sisse, siis tegelikult läbi eelarve neid kulutusi hüvitab sul ju tööandja.
sellisel viisil süsteem on üles ehitatud, aga nendes raamides me peame tööd tegema. Mina nagu tuleks enda juttu juurde tagasi, et ma arvan, et paljud, kes meie arutelu nagu kuulavad, arvavad, et kuulge, et teil on niigi suur palk, makske kõik nagu kinni. Aga mina ütlen veel üks kord, et las see palk on veel suurem. Ja pole mõtet selle süsteemi ülalpidamisega nagu tegeleda. Kuidas see praegu näeb välja? Et Riigikogu liikmed korjavad tšekke, siis kantselei kontrollib, siis hüvitab, siis loomulikult ajakirjanikud jälgivad seda ja kirjutavad nendel teemadel artikleid. Et nii palju tööd on seoses sellega, et niimoodi süsteem on välja mõeldud. Ma juhin tähelepanu, et lugupeetud valitsuse liikmed saavad ka. Ma sain seda ise ja ühtegi tsekki esitada polnud vaja. Ja ministrite puhul aruanne süsteem puudub. Ei ole vaja nagu näidata. Mis minu arvates on ka loogiline. Kuulge, et kui on nagu valitud riigi esindaja, riigi valitsuse esindaja, kas ta päriselt nagu peaks nagu tegelema sellega, et näitab, et ta ei kohvi partneriga või siis ostis endale nagu ülikonda, et käib palga juurde ja samamoodi ma arvan, et kui me usaldame Riigikogu liikmeid nii palju, et me valime, et me võiksime usaldada ka seda, et kas nad ostavad endale majoneesi või siis kattavad kütuse tšekid. Lihtsalt see on nii mõttetu teema, et iga kord seda arutada. Et mina arvan, et võiks olla nii. Kas me otsustame, et ei maksa üldse neid kuluhüvitised? Või siis, kui me lähtume sellest, et see on osa palgast, siis pole mõtet seda teemat kogu aeg arutada. Ma olen nõus, aga ma prognoosin, et kui see läheks läbi, siis mõni erakond tõstaks ikkagi üles küsimuse, et aga näed, mul on ikkagi vaja sõita valijatega kohtuma Võrru ja et sealt tuleb kohe uuesti see teema üles. Ei, aga siis paneme need 20% palga juurde, sõida valijate juurde ja kui sa päriselt ei sõida valijate juurde, siis valijasid lihtsalt ei vali järgmine kord. See peaks olema see nagu... See on hea point. See on hea point. Võtame sellega Riigikogu liikme ja palgahüvitised, kuluhüvitised kokku. Ma loodan, et järgmises Riigikogus on olukord natukene parem ja vähem sellist mõttetut kisa. Aga ma võtaks ühe sellise huvitava teema jutumärkides või mitte veel, et Eestis on kuidagi kombeks, et meil on ka peaministrid sotsiaalmeedias väga aktiivselt sõna võtnud, on seal teinud erinevaid iroonilisi märkusi, kommentaare väga suurtel teemadel ja Jürgen Ligi sattus siin hambusse ühe konkreetse postitusega, mis puudutas rahuläbirääkimisi. Ma isegi võib-olla, kui te tahate, te võite seda põhjalikumalt kommenteerida, seda konkreetset postitust ka, aga kas siin on mingisugune sündroom, et kui lugupeetud avaliku elu tegelased satuvad sotsiaalmeediasse, siis nad unustavad ära, kus nad on? Ma arvan, et Ligi puhul ta on juba ammu ära unustanud, kus ta on ja millega tegeleb, andke andeks. Aga nii ta on, et Ligi puhul me oleme tema väljendusoskust nagu tundma õppinud juba päris pika aega tagasi ja ta ei paranda ennast, et on ta Riigikogus, on ta otse-eetris, kus ta otse-eetris ütleb, et tegelikult ma olen rahandusminister, ma saan maksumaksjate käest palka, aga ma ei ole isegi rääkimata, et ma selle eelarvet koostan, ma ei ole isegi seda eelarvet lugenud, on ju. Tuleb tuima näoga Riigikogu ette, püüab selle nii-öelda tutvustada Riigikogu liikmetele, kui Riigikogu liikmed küsivad sisulisi küsimusi, siis ta nendele vastata ei oska, on ju, ja selle asemel lubab endale mitte kõige ilusamat ja ministrile kohast kõneviisi, et ma arvan, see on teatud poliitikud, me saame aru, et tegelikult ja me kõik taunime seda, et sellist asja ei tohiks lubada, aga meil on peaminister, kes tihtipeale ka endale nii mõndagi lubab
ja kes siiamaani ei ole ühtegi korda ka Jürgen Ligi noominud. Meil on praegu selline olukord ja ma loodan, et see lõpeb 27. aasta märtsis ära. Ei lõpe. Tulevad teised ja hullemad veel. Selles mõttes, et poliitikud niikuinii elavad sotsiaalmeedias huvitava elu ja see on paratamatus, sest täna see on nagu paralleelne reaalsus, kus me kõik viibime. Ideaalis muidugi peaks olema nii, et riigivalitsuse liige, rääkimata peaministrist, Riigikogu liige ei peaks unustama, et ta on riigi esindaja 24/7. Sõltumata sellest, kas ta on Riigikogu saalis või sotsiaalmeedias. Ja ükskõik, mida ta ütleb ja teeb, eelkõige seda võetakse vastu, kui riigi esindaja sõnavõtt, tegevus, aktiivsus ja nii edasi. Riigikogu liige, riigivalitsuse liige on riigi esindaja, au ja väärikus 24/7. Lihtsalt sellest tuleb nagu lähtuda ja see ongi lihtne valem minu arvates. Mis puudutab aga rahuplaani, muidugi see on see teema, kus ei ole midagi naljakat, ja siin nagu mingi huumor ei ole minu arvates nagu kohane. Et väga keeruline protsess ja kui me võib-olla püüame natuke sügavamalt analüüsida, siis need viimased sündmused, mis tulid niimoodi järjest, et kui te mäletate, algas see asi sellest, et presidendilt tekkis soov võtta kontrolli korruptsiooni vastase komitee üle. Ma täpselt ei mäleta, kas Ukrainas on. Ja Ukrainas räägime. Kas oli päris see õige nimetus, aga sisu on nagu selline. Ma võib-olla tuletan meelde, et kunagi see oli loodud ka Ameerika initsiatiivil. Tegelikult. See oli ka üheks tingimuseks, et tuleks ka nagu ühel või teisel viisil nagu toetus. Nüüd president püüdis võtta kontrolli üle, ei saanud seda teha, et tuli ka väga kriitiline avalik reaktsioon, jäi ära. Ja siis väga kiiresti tekkis teine sündmus, et olid võetud ette presidendi lähedased. Ma ei räägi sellest sisus, ma ei räägi sellest õige või mitte, aga see on fakt. Nagu suur korruptsioon Ukrainas. Ma arvan, et paljudele see ei olnud nagu uudis, eriti nendele, kes on Ukrainaga ühel või teisel viisil seotud, aga uudis kindlasti oli see, et selle suure korruptsiooniga olid seotud Ukraina presidendi väga lähedased inimesed, kõrged ametnikud. Ja kohe järgmine sündmus on see, et tekib nagu rahuplaan, mis ei ole pehmelt öeldes Ukraina huvides, mis on jällegi suure äri osa, nagu me kõik nagu saame aru selle rahulepingu sisust. Ja nüüd paneme neid sündmused järjest, saame aru, et erinevate institutsioonidega, otsustega ja sündmustega on seotud ka Ameerika Ühendriigid ja siis tekib nagu selline tunne, et need asjad on kõik kuidagi omavahel seotud. Esimene, teine, kolmas ja ka see, mis praegu toimub. Kuhu see nagu lõpuks viib, ma arvan, ennustada me jätkuvalt ei oska, aga ma arvan, selge on see, et sellest me ka rääkisime ka eelmine kord. Esimene, et tegelikult on soov rahu saavutada ühel või teisel viisil ja teine, see hakkab sõltuma ka Ameerika äri huvidest. Või mitte ka, vaid paljuski hakkab sellest sõltuma. See on kindlasti tõsi. Ma võin muidugi saladuskattel öelda, et ma tean, kuhu see viib. Lihtsalt vaatame ajalukku tagasi, et kõik sõjad on lõppenud rahuga.
et sinna ta tõenäoliselt viib, aga asi on ainult, millal see juhtub, aga ja mis tingimustel, täpselt niimoodi, selles mõttes kõik on õige, aga selle teadmisega me täna saate lõpetame, täna olid stuudios Keskerakonna Riigikogu fraktsiooni esimees Lauri Laats ja Tallinna volikogu juht Keskerakonna esimees Mihhail Kõlvart, suur tänu kuulamast, vaatamast, Keskhommik on jälle eetris täpselt nädala pärast.